badhe mresakne yoga, Bu. Oke. Baik, Bu. Nanti sebelum pemeriksaan saya akan memberikan pertanyaan mengenai kondisi anak Ibu ya. Yang tujuannya untuk mengetahui yang sedang dialami oleh anak Ibu atau yang diderita oleh anak Ibu. Batuknya itu bagaimana dan seperti apa? Ngoten Ibu? Nggih. Sebelumnya nama anaknya siapa nggih? Nabila, Bu. Nabila. Umurnya berapa tahun? 7 tahun. 7 tahun nggih. Keluhannya bagaimana, Bu? Batuk dan panas. Batuk dan panas. Mengalami muntah napa mboten, Bu? Mboten. Mboten nggih. Mboten. Makannya itu apa saja? Nasi, sayur, lauk pauk, Bu. Ngoten nggih. Nggih. Nggih, saya cek riyen nggih. Nggih. Tidur sini nggih, Dek. Nggih, Bu. Suhunya 30 derajat Celcius ya, Bu. Panas nggih. Nggih, panas. Pernapasannya 26 kali per menit. Sesak nggih, Bu ini? Agak sesak nggih. Tarikan diri dadanya normal. Oke. Duduk lagi ya, Dek. Ini saya berikan obat ya, Bu. Tujuannya untuk meredakan tenggorokan dan pereda batuk. Diminum 3 kali sehari ya. Nggih, Bu. Nanti jika 3 minggu, setelah 3 minggu ini belum sembuh, dirujuk Ibu ya. Nggih. Dan makanannya nanti bisa jenengan berikan bubur yang agak lembek Ibu. Nggih. Jangan lupa diminum ya, Bu, nanti obatnya. Nggih, sampun Bu nggih. Nggih. Niki obatnya. Nggih. Sampun, Dek. Nggih, Bu, matur suwun, Mbak Nggih, sehat. amin. Sembuh nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.